Ijuru natwe turi mu isi, wewe uri Imana natwe turi abantu, niwe munyembaraga umunyenkomezi natwe turi abanyantege nke, ni wowe Mana yera wenyene twebwe turi abanyabyaha, ariko turagushimiye ko watugiriye neza bikaguhimbara, ukaba watuzigamye udukuye mu mihingo itandukanye, tukoranye ukunyere dukoranye muri kino kibanza ca Superbat. Mwami wanje mwiza, watuzigamye uyu mugoroba mwiza ukaba utwemere kuba hano. Mana, muri Bibiliya haranditse ko hariho umunsi Uhoraho yaturemeye kugira ngo tunezererwemo. N'uyu nayo ni umugoroba umwe mu migoroba myinshi muri Super. Dusabira umugi mu izina rya Yesu Kristo, turasenza Imana kugira ngo uzubane natwe mu majambo, ikintu cyose kitateguwe nawe ntikize gukorekerwa hano. Aba mu nzu ifite amabati, ni ikintu cyiza cyane. Dukomere amashyi menshi Superbat. Icyo nakubwira ko imvura iguye kera wasanga uri mu nzu atati uronka, sivyo? Cyane. Kubera wumva amabati iwana ibintu biri kubera ko bita cyane, ariko wese yituye muri Superbat, niba ari abambaye ingofero baraberewe, bari abantu n'abahinga cyane. Ni ukuvuga ko kino gihe ugiye muri Superbat ukanguriraho amabati, bya bindi byo kumva yuko iwana imvura iriko iragwa wumva ikomena amatwi ntibikunda, kubera n'ibati rikomeye cyane. Nubwira yuko umuntu wese yaguriye ibati muri Superbat, novuga ko yaratomboye cyane. Niyo mabati dufise akomeye mu gihugu cyacu cyo mu Rwanda. Cyane rwose, hambavu yo ngaho yuko bashoboye kudukura muri bwa buzima hamwe twabyuka dusanga amazi yaduteye mu nzu, tuzanira amabati, bariyumviye no ku baririmbyi. Ku baririmbyi, mbere ko tuja ku baririmbyi, mbere ko twinjira neza ku baririmbyi, aribyo byatumye tuza. Hari ikintu ngira ndababwira ati bubiri, ndavuga nubwo ku bubiri hariho BG 28 na BG 32, ndavuga ko n'amabati akomeye cyane kandi aramba. Superbat kandi irakora imisumari ikomeye cyane hariya. Ariko umuntu wese aba akeneye kuvuga ati je nakeneye amabara. Niho haboneka telefone. Iyo telefone yaje ari iciyumviro. Mu ntango tuvuga tuti urabona ko turiko turadandaza amabati, turiko turakora ibikorwa kugira ngo iri shyirahamwe, iri hinguriro ryacu rya Superbat, aho turiko turafasha mu gukwiragiza abo bikoresho byo gusakara byotuma abantu baronka vyankenerwa mu nyubako zabo, bagira inyubako zigezweho zifite ibikoresho biramba, turiko turabikora. Niko ati none turavye mu Burundi turabona hariho abaririmbyi, none ni gute twotuma abaririmbyi haba ikintu kibakabura, kikabatuma tuduza indirimbo zabo zikamenyekana, na twebwe tukabibonerwaho uko bariko bamenyekanisha indirimbo zabo, na twebwe tugatera tumenyekana. None ivyo bintu tubigenze gute? Bitangura n'iciyumviro gitoyi, tuvuga tuti reka tugire buke buke. Mbere na mbere reka ndabibutse yuko mu ihiganwa hageze abaririmbyi bagera muri 20, ariko mu nyuma haza gutorwa 10 bashitse muri finale. Uno munsi tumugira mumenye haza kuvamo umwe gusa aza gushaka gutwara ijya modoka y'umutono mubona ihagaze hajya. Umuririmbyi wa mbere ashobora gushika muri finale harimo umuririmbyi Alvera Muhimbare. Uwa kabiri hari uwitwa Yannick Yuta, nawe nyine ari muri rino higanwa. Hariho umuririmbyi Kiriku Akili, hari uwitwa Lino G, hariho umugwi ugizwe n'abasore babiri witwa YM Music, hariho kandi Adric Akim nawe nyine ari muri rino higanwa, hariho umuririmbyikazi yitwa Gina Ginela, hari uwitwa Melodica nawe nyine ari muri rino higanwa, hagasubira umuririmbyi yitwa D1, hariho kandi Victoria's Team. Aba nibo bashoboye kugira amahirwe yo gushika muri final kugira ngo baze gutahukana ijya modoka y'umutonore kuva muri Superbat, ariko bakoze icyo bita ihiganwa bise Super B. Hariho mbasigarana. Mbere yuko tuza gutanga umwanya wo gushobora gukurikirana n'imico kama by'igihugu cacu, ariwe Lydia Sekera yashoboye kwitabira bino birori byacu, nawe nyene tukaba tumuhaye umwanya wo gushobora gushika hano kuturamutsa no kugira akajambo dushikirije. Karibu cyane, amashyi menshi kuri Lydia. Abarongoye ishyirahamwe Superbat, abanyakubahwa mwese muri ngaho, umwe wese mu cyubahiro cyiwe, tugire amahoro, tugire amahoro y'iterambere ry'umuziki wacu. Ndashaka gushimira cyane isosiyete ishyirahamwe Superbat yashoboye gutunganya iri higanwa kugira imenyekanishe ishyirahamwe ryabo, yongera iduza abaririmbyi b'Abarundi. Nkashimira kandi abamenyeshamakuru, kubera yuko abamenyeshamakuru ko iyi shyirahamwe je narimenye, ariko abamenyeshamakuru baripfutse. Namenye abaririmbyi 10 baza muri finale ndabivuze mu radiyo, ingene bagiye barakuranamo, umwe wese avamo mvamo mvamo gushika aho dushika kuri 10, navyumvire mu radiyo. Turashaka mu bakomera amashyi. Ikindi nacyo, abaririmbyi bose indirimbo zabo ndazizi, mpora ndazumviriza, hariho n'izo mpora ntamba. Mugabo no gutora usanga naratoye, mugabo nciye ku wundi muntu ngatora. Reka turindire turabe uwa mbere, mugabo uwa mbere aza kuba ari uwa mbere nyine, tugire amahoro. Ariko ayo mashyi ni make. Avuze ikintu cyiza cyane, ikintu gikomeye cyane. Yes.